Mäi Parcours ass am Fong en atypeschen. Ech sinn 1979 fir d'éischt an d'Chamber gewielt ginn a säithier ëmmer erëm, mat Ausnam vun deene Perioden, wou ech am Europaparlament war a wou den double Mandat net konnt mateneen assuméiert ginn. Ech hat awer d'Chance, vun 1982 un schonn bis 1984 den éischte Mandat am Europaparlament mat ze kréien, well deemools war et nach méiglech, datt ee konnt esouwuel an der Chamber wéi am Europaparlament ze sinn. Mir ass opgefall an der Retrospektiv, datt an den Ufank vun deem nei gewielten direkte Parlament, wat also op 1979 zréckgeet, d'Parlament éischter no baussen ausgesinn huet an och no bannen, wéi eng Akademie. Et si ganz vill intelligent Reflexioune gemeet ginn, interessant Debatten, et goufen Impulser och vun deem Parlament getätegt. Mee à la fin du compte hat d'Parlament, mat Ausnam vu ganz klenge budgetäre Prärogativen, net vill ze soen. Dat huet sech awer am Laf vun de Joren g'ännert. Mäin zweete Mandat geet op d'Joren 1994, 99 zréck. Dunn huet ee scho gesinn, datt d'Parlament ëmmer méi an d'Matentscheedung erageholl ginn ass. An deem Parlament sinn also déi meeschte Gesetzer deemools schonn mat der, mat dem Assentiment vun dem Europäesche Parlament gestëmmt ginn. An dann déi drëtt Period, dat war déi vun 2009 bis 2014, vun deem Moment un hu mer gemierkt, datt d'Parlament praktesch incontournabel ginn ass, datt eng Referenz an deem ganzen europäeschen Décisiounssystem praktesch 95 bis 96 Prozent vun den Décisiounen ginn nëmme méiglech, wann d'Parlament säin Accord dozou gëtt. Wat mécht d'Europaparlament? Seng Funktioun besteet doranner, primär fir Gesetzer ze maachen. Et huet also eng legislativ Funktioun, sou wéi eis Chamber Gesetzer mécht. Mir hunn allerdéngs um europäesche Plang zwou Branchen, déi Gesetzer maachen. Dat eng, dat ass d'Parlament, an dat anert ass de Conseil, de Conseil vun de Ministeren. An déi mussen sech dann zesummerafe fir kënnen e Gesetz a Kraaft trieden ze loossen. Se mussen am Ende des Tages op e gemeinsamen Nenner kommen. Dat ass oft e schwierege Prozess, mä dat ass eben de Präis, deen d'Demokratie muss bezuelen. Mir organiséieren eis hei net an Natiounen. Mir sëtzen och am Parlament de Fraktiounen no a mir kënnen och iwwert de Wee vun de Fraktiounen deen Hiewel aktivéieren, fir kënne méi Afloss ze gewannen. Dat selwecht gëllt iwwregens an de Kommissiounen. Wann een d'Méiglechkeet huet, fir en interessante Rapport ze décrochéieren, soll een dat maachen. Och an där Funktioun ass een incontournabel. Esou kann een als Parlamentarier och Impulser ginn, souguer wann een aus engem klenge Land kënnt. Mir consultéieren äis och net regelméisseg, mee allkéiers wann et noutwendeg ass, ënnert Lëtzebuerger, wat mer kënne maachen, Wa mol Lëtzebuerger Interessen menacéiert sinn, dat maache mer op eng ongezwonge Manéier, mee meeschtens gesi mer, datt dat wat gutt fir Europa ass, ass och gutt fir Lëtzebuerg. Mir hunn d'Parlament, mir hunn de Conseil européen, mir hunn de Conseil vun de Ministere vun der Unioun, mir hunn d'Investitiounsbank, mir hunn d'Zentralbank zu Frankfurt. All déi Institutiounen, déi leiden nach e bëssen un mangelnder Akzeptanz beim Bierger. Firwat ass dat esou? Ech ka mer et nëmme just erklären, well et nach jonk Institutioune sinn, well a sech, wann ee raisonnéiert an et mécht eng Lecture vun hirem Impakt op eisen Alldag, da kënnt ee ganz séier zur Konklusioun, datt et zumindest net ze negligéieren ass an doriwwer eraus, datt ee se muss seriö huelen an och hoffen, datt se am Intérêt vun eis kënne schaffen. Wéi gesäit den Alldag aus? Mir sinn 3 Wochen am Mount zu Bréissel an eng Woch zu Stroossbuerg. Hei zu Stroossbuerg maache mer, wéi gesot, d'Gesetzer. Mir stëmmen déi an der Plenière of. Mir hunn och Fraktiounssëtzunge virun all Plenarsëtzung, wärend mer zu Bréissel haaptsächlech an de Kommissioune schaffen, awer och an de Fraktiounswochen, déi stattfanne virun enger Plenarwoch zu Stroossbuerg. Zu Bréissel hu mer och eis Büroen, eist Personal. Dat kënnt au besoin mat op Stroossbuerg, soufern et gebraucht gëtt. Mir sinn also permanent als Lëtzebuerger an enger Navette tëschent Lëtzebuerg a Bréissel respektiv Lëtzebuerg a Stroossbuerg. Firwat hale mer un där Situatioun fest, déi am Fong net ganz confortabel ass? Mä ganz einfach, well Lëtzebuerg steet a fält mat Stroossbuerg. Wa mer an d'Richtung géife goe vun engem Siège unique, da wiere mer och méi wéi sécher d'Generalsekretariat vun dem Europaparlament, wat säi Sëtz um Kierchbierg huet an dat nach iwwer 2.000 Leit beschäftegt, och lass. Duerfir sti mer a fale mer mat Stroossbuerg an mir hunn och als Lëtzebuerger ëmmer de franséische Standpunkt an där doer Fro, also an der Fro vum Sëtz vum Europaparlament, mat ënnerstëtzt.